Phat jong ahung geisang tho tai. Gel sangin akinong kai jin. Jongle phat chomcha program inei khom diu ahi jeh chun, phat te ho boina umlou hi laichal theina diuvin, U Thangpao in Pathen henga taona khat eineipeh u hen lang. Ama hi lai insunga dinga nu lam jong ahi thouvin, lam khat a isei kit nai le chenna jol a haosa khat jong ahi in, u te jong ahi in. Hichun aman Pathen henga taona khat eineipeh uvin tin phat le ban machal u te. Kipa ve Pakai, nalungsetna jal in mi tamtah in genthei hahsatna nikho mang jongle tuni a keihon kasam dungjuiya kathilbol kanatoh te ho tuna hiche lai insunga kihop theina le namin loupi theng phondohna nei thei kam jeh uvin namin loupi theng kahin thangvah in kahi. Amen. Tujingkah a phat chomcha kimanchahna diuva Pakai, napanpina ngaicha kathumna kataona te ho hin kakhelna nei ngaidam in lang, kathum kha te ho phatthei neiboh peh uvin tin ka Pakai Jesu namin a kahung tao ahi. Amen. Phat chomcha nei ding hijongleu hen, Pathen henga taona inei chai tauvin. Tuni lha, tusun, tujingkah hi program tumtah jong chu kigong deh pon ahinla, thil neo neo, kipa thu seina le thil neo neo pehna kinei nom ahi jeh a chu, hitobang hi in gon u ahi in. Hina chung chon a chun, aphat chet ilut masang uvin, chang khat chang ni gasei leng. Tuchung i program u hi gel sangin ihung chal lha uvin. Leiset hui nun hi nang thil neo neo a, lungjinna neo neo ga um henlang hijongle, tuni khoa hitobang program hi inei theina diu vem ti hi ngaito neo ana kinei da ji pon. Ahinla damsel in ipu teuvin jong ijakai in vailhah uvin, lhingset in in mun lam ihung kile uvin. Hichun tuni jingkah a hin insung mi ahilouva ahile tute chate ho toh ankong khatcha, kam khatcha le umkhom thei dinga i umnau hi, akhatna tute a kon ahi ti jong hi neokhat kan tahlang nom hi intin. Anina hin, i program hi veleu chun tu le chate ho jong i phun nom nau hi tam dingin ka gingcha in, insunga vaihom, kei jong ka fel poi. Hichun phat cha cha hin program hi akipan thei poi, thil hi hi chet chet hin aum thei ji poi. Hijongle chong hi jaido them tah a i um uva, pan i la uva, tu jingkah chan geiya hi hitabang i kivaihom thei nau hi, adeh a, tu le chate ho, achat le ho jal ahi ti hi mu thei na um in, na chung cheh uva, Pakai min in kipa thu sangpen kan phong in ahi. Ale, jou lam teng le, hilai in neinu le in neipa in jong sei nom in sei intin, thilpha bol nom hon jong hin bol intin. Aban kit lam teng le, lai insunga dinga i upau, aman jong houlimna ana nei intin, hilam teng chule phat chaina lam jong hung hi ngal jeng intin. Tuhin amasapen in, jani vaikon nauva chun, ahe hon hung het diu ahin, custom dungjuiyin kon dinga, poh dinga lom jouse chu ina pouvin, ina vaikon uvin. Ahin na chung chon a chun pute hon man le mol seichetpina ahin nei uvin, sil get te ahiuvin, sil gup chu chai ahitan, sil ni hi, sil khat hi damlai sil atiuvin, damlai sil tilou sil khat in hi i ba uve ti hi, tunia insung mi le tu le chate ho masanga i ga phondoh nom u hintin. Hiche chu jani vaikon lona pen tah u himai jeng intin, adang chu thil neo neo hung hita intin. Anina hin custom ahung kiti teng le eiho hi tu le cha, be le gol, insung mi upa kiti hi number one ahi le jin. Hichun tuni nikho hin, hilai insunga dinga hi ka hetkhel louva hi ahile, apatna jong ahi nalai in, kin hitabang kinei a, i upa min phahna thei, i tu, i be min phahna thei kin i nei nau hi, ahung patna jong hung hi intin, hijeh chun insunga hitabang hi i nei apatna jong ahi jeh chun, bol dinga lom, sei dinga lom jong kihethem lou, chapang chacha jong akihi jeh hin jong hi tamtah um ding ahi in. Ahinla i pu i pa in ana chepi peh khat, kin khat i nei teng ahile, amang thei lou, i upa ahi in, ahilou ahile, kah lah ahi in ti ho hi ahung hi tan. Hijeh chun tuni nikho hin, thil dang dang ihung chal masang uvin, hilai a insunga kona ikalson nau, pute a kona, insunga kona ihin peh te ho adeh a sumken kiti hi, noma jong kipeh thei chu ahin, hijongle thil hi asat pet pet in kibol doh le ti chu ka ngaidan hon aum in, khulanga jong khunga thil ijakai chu bol thei ahin inpi a, ahinla u kom in jong akitauvin. Pi jongle thil hi asat i um pet uvin thil ijakai hi, bol thei thei in bol ute ti chu ahi in. Toh lhon a chun, tu jingkah le hin tu le chate ho insung mi kikimna hin, i upa u koma hin jong, sumken ahi in, chujongle, upa jong pon khat jong ka silpeh nom uvin, chujongle, sating sa jong hi chan dinga lom i upa peh lhahna hi ka nei nom uvin. Ajeh chu hitabang hi, mi jouse hi upa, mi jouse hi neo jo akihi e kati nom in. Upan jong angahna umpon, upa nei thotho in. Hitabang ahi jeh chun, hilai insunga dinga chu, kin a kineina hi, chulai kah hin neocha ga sei be lap leng, ga mu chu jep leng. Jani kin a chat ho hi afel lou hiu ham, ahet them lou ham, keima tah in jong ka ga sei ahi in. Ahin eiho langa vang aboi tapon, amaho vang chu thil chom ahi ta. Kin ahi in sating hi nalah diu ahi, sating hi ni nalah diu. Khat chu nangho jong kin nei nahiuvin na upa u alou thei lou ahi ta. Khat chu avaikon ten ka kipoh diu ahi. Ti chu kei het dan in china lhangpi ahi, ka ti ahi, vel ni langa be pa hung ka sei ahi. Ahin achat ho tute ho koma hung ka sei ahi in alah uvin. Ahinla amahon ipi alou ham vang chu akihe them tapon, tute ho chu ka doh le. Koiham khat ahung in, sa ho kihom tho taban chen mang mang tauve ati, ka sumang tauve ati le sei ding aumpon na. Ahinla hiche chu khulang che dan ahi in. Ahinla hiche chu hita jongle, asap ijat kai ahung jeh chun, hilai insunga dinga apatna jong ahi jeh chun, i upa uvin jong atoh boi lheh nang jongle, he o hitabang kin i um ding ahi kiti le aman jong kal ahung song in. Hichun pan ala in, alim le mel mai mai imu uva jongle insunga hi lunglet um ahi ti hi ga seidoh nom hin tin. Hitoh lhon a chun hilanga eihon hung kipoh uva kon a hin, peh dinga lom khat chu hilanga i khat ta hih jongle eiho in, eima insung lhut phat in, eima thuneina ahi tah jeh chun, peh dinga lom ahi tia chu kila kit jeng ahi ti hi ka u koma jong neo khat, hetthemna dinga ka ga seidoh ahi in, ama vang chun, kiphatlamna jong tampi asei in, ucha hina i khat u le apha e ti ho asei nan hijongle, thil peh dinga lom hi neo jo hin i bol a hi ahile, phatthei channa le insunga damtheina ahi in, hiche u te hon ei sanga na het jo ahi jeh chun, ti le lai in neipa in pehdohna hin nei in tin, masapen in sungken chu hin lau in. Te ho hung ding o. Ale, hiche chu sungken ahi tan, tu hin upa hina a sating hi ka be pan. Upa hin pe pai pai le pha in ti. Hiche chu aning a ka kipa thu e nang khan ko dol jong le seinom tamtah ka nei. Ahivangin chong chu ga seida mai ing ka tin phat le ni. Hi tu chung hi phat ni kino na ngen nin akimah tha in. Ahijong le akisei lou jouse jong i u in jong ei sanga hethem jo, voi lhom asa ahi jeh in tamtah hi, hethem jo diu jo hi kinepna lentah jo hi kan phondoh jing hi in tin. Chu hi in tin ani na hin tu chung kin a hi tubul pau jong hi fel mama jing in. Ama hi neo khat introduction tabang ga bol leng. KIC langa jong hi panmun boi tah a tu ahi in. Langa KIC langa office langa meeting emergency um a jong le. He o, hiti tabang a met a ga lhei khu langa jong ga pang man ham, ga pang man lou ham, ki phone kit hung lengdoh kit jeng ta hi. Suhlem tou le ni a lhai na fel a fel mama jeng ahi. Ama kona hung hi tu kikah la hung hi, inpi lang thu jong hi kio hin, mi nang sa he na ka het chu mu hin. Tubul jong hi information nau ka man liu dan mi no min. Kipa um mama khat, tubul khat i neu he ti hi ga sei ro nu mu hi in tin. Hiche ama lom gai khat ding anom poi. Ka loinu in sa amei umna pen toh chun, sa hap khuna chu hin la le chun pha in. Chulanga hung ding hon o. Le, camera tunia dinga hin hung kilah khom ngai. Tom ngaina jal a, tubul pa jong. Ale, kipa umin. Ama chunga jong tamtah seinom kanei veve thouvin jongle, kasei lou jouse jong kasei in la mai jeng hen lang. Aman jong hethem mai jeng intin. Hiche chu alhangpi a hung hi intin. Lou thei lou a, i upa le tubul pa chu keima jaona kahi hung kipe hinte. Adang se hi insung mi hi hen lang, ahilou va ahile nite ho, tu le chate ho hijongle hiche lang dinmun hin bol ding ahin. Ka bepa joh phat hin peng kating, seinom nei a hijongle sei intin, jou teng le benu in, kei hin mi kaha het behseh poi, amani in ati ti chu thilpha bolna lampang ahin pan hin la hon le ti chu phat hin peng kate. Ipi hile, tuchung program kimanna chunga hin atamjo in ka bepa ahin, tubul pa ahin. Program hi apat a pat a jo chan gei hi ka pumpi doh jeng ahin, kei hi ka kiha kum talou ahin. Hiche toh kilhon in chun, amani jong kipah tah le thanom tah in program hi ahin toukhin, ahin toukhin hon in tuni chan gei a jumna chan thei dinga jong hi eihuhdoh hon a. Tuni a hilai insung, kei insung jeng a jong program hi chan a hi kichal kha thei ahi ti hi kamu thei jeh in, mu thei a um jeh in ka tubul pa le ka bepa chunga amasapen in kipa thu kahin sei masa in tin. Chule jet le vei a u le nao, ka u pa ahin, ka u nu ahin, chule tu le cha nahung program nei ding ahi kiti a pat a nahung kigon uva tuna lai a, program nei lolhitpi jiuvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in hihen lang. Tu chunga adang se bol dinga kilom, amasa dinga kilom ho chu bepan ahin gong tai. Tun keima in ka bepa hina jal in thilpeh khat, custom dol a, bepa chan dinga lom sa-om pehdohna phat chu kahin nei nom ahin. Hiche chu, koi mama hiche, gigin laka. Hiche chu in chaipi uvin lang ken ka bepa hiche chu pehdohna hin nei ing kating, khuche jou le. Ala tang. Ka u Lhing in hung pe le. Phante. Chu jou phat le ban ban a kahin tol ding ahi. Nang na den na ta ho de lou pe chu. Rama sana. Ipi le. Tu chunga hi tucha lah kiti jongle. Kei hin tucha lah a hi ka chenna jol a haosapa jong hi tucha a ka man ahin. Hia chu, haosa hina le tucha hina agom a dingin kipa thilpeh khat ka nei nom in. Hichun, haosapu Lalboi chu aum a le langa khat ve in solpi ta diu. Haosapu hina le tucha hina agom a dinga kahin silpi le he. Ka nu lampa hung dindohpi kit uvin tin, ama jong nu lam hina pon khat ka silpi nom in. Langa. Nang la. Nu lam dang ka nei lou pi chu, na kikou lam dingdoh ye kom. Na banin, tu chung program kan gon ding kon, apat tuni chan, ti mai lang ya, jan hi chan chu ting kati. Jan hi jong chu ti thei lou hitan hi jong le. Ipi ti sei ta ham. Kana manchah khat insunga ka nu lam teni lai gilga hi jong le. Kei in, ka boi jeh in chun insunga ka boina chan a pan ei lah hu dingin, chapa Lunminthang hi, hiva hi ka chensah dan hon a keini lengkha bankha dom dinga phat hun teng khat kana kiloi khom hon ahi. Hiche kipa vetsahna in pon khat ama jong ka silpi nom hon in, hung dingdoh in tin anu in pon khat in silpi le phante. Abanin, kei hin thil hi abul lang hi kana khol lou jin thil hi kana hethem poi. Ahin Pathen thilgon jong hin tin, kana hethem lou khat le ni ho hi aphat dungjui ahui nungjui iti ding ham. Ahung chal, ahung chal in ahile, u le nao, tu le cha dol, u le nao ding dol thil hi kan ol het, kan ol het ahi. Hitoh kilhon in chun tunin jong khatvei ka upau khat umlouna chunga phone number hoiya an hol a ipi tia ken amang ka thei kha jong hilou. Aman phone number an hol da, in call a he pu tabang um te an tia, sal ta a thil hin gong a. Chule tuni kei chung jeng a jong, sal ta a i hung lhahpi. Program a i hung, atoh ding a lom hung tong. Tucha khat, tucha sal ta khat ka nei in. Ahi chu, koima dang ahi poi, chua toh ka u Mang hi ahi in. Ama jong hung dindoh pi uvin tin, na pu pan kipa vetsahna in pung khat ka silpi nom in. Hiche hin kipa tah in hung sanpi ding kan kou e. Sopi langa. Sopi langa hung lut ning kating. Ka sopi, ka u Jangam cha la a, alen pen, atah pen. Ka sopi pa, Houben, ama jong pon khat ka silpi nom in, hung dingdoh in tin, a sopi nu in, pon khat in silpi le phante. Tun numei langa hung lut kit tang kating, sopi hi hung la a ding a ima bou hi hung dan ahi tan. Adang ho jong ka min phah lou ahi poi. Jan lha pat a phone ka bol chai ahi tan, hung lou hai ipi ti ham ka he pon. Ahijongle sopi lang chu chan chun ahi in tin, aphat dungjui in kive tutu tan tin. Numei langa, ka chanu Hatneilam hung dingdoh in tin, napa, nanu le napan pon khat ka silpi nom hon in. Chi hung kisan le chun phante. Kei kin ni mo ka la na, an de pi ni. Tun sopi numei langa ka min phah a hung kalsonpi, khosunga ka chengkhompi, kho khat na, ka nao Boisi jong hung dingdoh pin tin, pon khat kan silpi nom, kan vepi nom hon in, hiche kipa tah in hung sanpi le phante. Pon ve an kive lou jeh a chu pon ve khat ka hol e. Pon ve an nei lou khat tou hin te ta chu. Tuna banin, nulam langa hung lut kit ning kati. Khosunga ka chengkhompi mama, ka nulam nu, amin a sei dinga chu Malsom. Ka nulam nu Malsom jong hung ding in tin, a nulam nu pon ve khat in vepi le phante. Thil hi neo khat khat a kisuhtup masat lou jeh a chu chu ka sei ahin, jeh a lungkin lungkin kati chu chu ahin. Ahijongle ana kihe them them u hitin. Ka nu Hatneng le a koma tou ka nu khu, ha? Pinate. Ka nu Hatlhing. Nani hung ding hon lang. Pon ve khat khat kipa tah in hung kive hon ve mai jeng. Ha? Langa hung ding ta. Chibai an bol masat ta he mai phal mong mong. Tuna banin tu jingkah hilai khosunga tucha numei lang ho chu khat khat in insung langa hung lut un lang. Khat to camera na khat ta lou ding. He u jinu ju ka sei chu. He u chu. Hin ko he ni chu. He u chu. He ni jong he u jong kigom ahi. A hling, he ni hling tile chun. Ta chi ham. Mai chun nu. Yu nu jap ta cha. Keinin kan bol thei, thilpha kan bol na hon theina chan hon chu chan chu hung hin tin. Phat aban hi, ka ngah masangin bol khel, bol hinglel a um kha le Pathen minin kihethem u hitin. Iam tia a lhase lom, a lunghimo lom i um kha le complain nan bol thei u se hi na. Hiche chu, kipa thilpeh program kan nei na hon chu, insung lang side, tu le cha lang side a chan chu hin tin khat a lhasam nalai in. Kan gel gel hon le kan kigel doh thu hon ahi in. Chong pun. Cameraman pa khat ve, i langa hung ding in lang na jong. Kipa thilpeh khat kan pe nom ve. Kile hel a lhinglel jouse kihethem u tin kingaidam u hitin, keiman phat kan la na hi chan chu hin tin, aban hi conduct pa khun phat kan pedoh kit te. Teila ju lam teng le, ju jong phat hin peng kate. Tuin sopi pa uvin phat chom khat kaman nom e tin ama phat hin pe ta, kate. Kipa um lheh jengin, tuni ni phat na laiya kapu neo le kapi neo vin, hitabang kin an bol hon a, jan hi, chan hi an lang tuni ni chan hi jong le u le nao an kou khom hon a. Adeh deh a, pute ho hi, khang hi asao thim tan. Tamenglong District ka penna gam ho atamjo hi ahitan, ka pute ho jong, chuteng le, ka pate ho jong, ahilou teng le adang dang jong. Ahin kihi in, hiche hi, athusim hi asao asao ahin, athusim chun sei tapong katin, phat kino toh kilhon in. Ka neo laiyin, Jolin, Tamenglong District ka chen laiyin, ka nu hin neocha kahi lai a pat hin. Ama hi ka nu hi sopi ngailut ahin. Adeh deh a tunia chulai insunga mi upa ka pu Janglim hi toh ka nu Nemchin hi asei jin, alim chu kana mu pon. Khasapi khat chu tua chu nao ho ti kahin ka nu Nemchin khat ve hung ka nu neo hi. Chua chu kana mu chu hi. La ka pu vang hi ka mu kha pon. La ka pu la hi le, Jolin adalhah ding uva chu neocha khat a pu ro tho hin. Achu keiho chu le ka lim thim thim tauvin. Hoi lang langa hi ka nu neo te ho jong, ka nu te ho hoi lang langa hi um gam hitam ti hi kei hin ka lungthim a hi ka ngaito to jeng jin. Ka nun jong sei sei hi. Ahile hoilai khat vei beh hi kimuto dam kati le. Tuni in chulai mun a ka pu in, ka pu le ka pi program an gon hon le, i kimuto thei hi ka kipah lheh jeng, Pathen ka thangvah in ahi. Ka nu hi dam hen lang le tuni vang hin kipah mong mong ta kati nom in. Ka nun vang chu ei dalha tan hijongle, ka nun eina ngailutna pa le a insung mi angailutna pa jal hin, anungsang ngailutna jal hin, ka pute ho ngailutna thusim asei pa chun kei hin ka pute ho hi aumnau hi ka del le le jeng ji hin, tuni ni chan hin. Kei jong ka chate nunga gollhang ahi gam tan. Ahivang hin, ka pute ka ngaina hi asul thei pon. Ipi jeh ham itile ka nun ka neo laiya, pute ngailutna ding mong mong, hiche chu ka bilkol a ana tulut na, ka lungthim a hi, ka lungchang a ana chen phat na hi. Tunia hi ka pute hoilai um hen lang, Moreh um hen lang, ahilou le hoilai um jongle hitia hi ka hetna jouse hi ka del in. Ka pute hi Assam gam a um loi um in, chuteng le tua, Moreh langa um loi um in. Atamjo hi tuhin Lamka hin akium tan. Chuteng le hiche, Ukhrul district a hin aum in. Hiche hi atamjo hi tun Lamka area hin hung kium tan. Adeh deh a ka pute jong hi khatvei tui lah a ka che in kin khat a ka ga holdoh, ka pu le ka pi hi ka ga holdoh, kan pui suh a. Kin khat a chu ka jao khom u hin. Hiche kalse chu kinu mu talou. Ala kanu neo thu hi kadong, kadong jeng jin ahile. Lang kon um e tia bang la hoilai, kho khat jong hi kaga hol kha hi chi, Patlin lang kai kho khat jong kaga dong, kaga doh le le, koiman ahepoi. Tua chu sei sei le, Teijang ka um e ti, tunin kakimuto hon. Kapu te kan hol na hi kum le lha saupi ahung chi in, kanu te kan hol na jong kimu kim le katin. An tunin jong kimu kim pon. Kanu te ho hi, di, lai insunga kanu neo te ho. Kum le lha chun kei sang chapang in tin hijongle khankho kanu neo te ho hi. Abon kamu kim nai pon. Jan hi a chun phep khat kamu in. Ana tunin jong kikim dih pouvin hijongle. Akikim cheng cheng hi kamu kalunglhai lheh jengin. Kei kalunglhai go keu hilouvin, tunia kapu te ho hita na kisukhom uva, kanu neo te ho hita na kisukhom uva, adeh da, kapu ten, kapu neo te ho jouse na kisukhom pau hi, kanu jong athina mun alha jong lungmong inte kati kasei doh nom in. Hijeh chun aman insung na ngailut dan dan hi, anungsang na ngailut dan dan hi, keiho hi, kapu te nung nung hita chu kaneo a pat a eipui a eijuipiu hi. Kapan Moreh in eidalhan. Kachong chu kapu te nung kaga jui nauva kapan Moreh eidalhan. Kahung le hung kit un pa chu Louphai ko Jaolin hilai chokon kanung chen kit. Ahile tunia kapu neo pa hoilanga um ta o tia hi kahol hol jing. Ahile tu chung tu masanga ion seitan ka upa u khat thina ati. Hichu chun kapu kei dinga kapu kalungman a ding pa thi ahi. Hichu ahi number kahung kipe to to uva le kapu neo pa hilai hin aum e ti. Akei jong chu Tuibong, Churachandpur area kilou Manipur pumpi a ding chu Guite Phungpi organization information kahi. Tu ahi. Ahile kapu hi hilai a um hi Guite khat um e ti chu ken kahet lou ahi. Ahile, langa branch ho vang chun, Tuibong branch ho vang chun ahe uvin na. Hichu, hichun, Guite Phungpi organization a chu, ahi, a branch lang kihi talou, hichu kana het lou ahi. Ahinla, ana Houbem hi, kei dinga, kapu neo hin. Ama hi khatvei gache hin, kholai galen na hin, thusim khat hin sei inge katin. Agache ahile, a name plate hi Guite kitah hi chu. Ama hung kile hin, he ma ta hoi katil. Pisgah a kon Guite ho khat acheng. Apa neo pa hi chu, hichu khang kimu to lou phat na chu na. Api nu jong kihet talou kapu te ho hi. Kol le phai a kithe che phat chu. Apa neo pa in a galut na. Ai, apa neo pa hi helou a, kei koma Guite ho khat aum e hilai kon ta report hung pe chu. Hichu kei chu phunga lhai kahi a chu hol doh in tin hichu kati. Ahile chu phat na hin, keiho hin ta hi phat kan vet vet le chu a hiche ni a Houbem a da pali in hin hichu a thi kati chu kalungman a ding pa kati chu. Kapu chu, kapu Khailhun thi ni ahi. Lhan a kakisuhto le, Houbem le apa neo pa kive to to hon, hema, ama kei chu khat da kasei chu. Guite ho khat Pisgah a cheng kati pa chu. Napa neo ko la kati le. Ata chibai kibol hon e. Ahile, pa, pu neo pan gari nei ko hin sei kit ta ding a, nala nala thusim. Pu neo pan gari nei ko koi a ham ti le. Athipa kapu Khailhun chapa Jajang ahin. A Jajang lama kihelou, a gari chu ana kichatu hon chu na. Aja aman hi, Guite ho ahi ta lungmong sel a kicho na, thingset na ta lu, olmol hel a um. Akhat pan ka gari cho hi Guite ho ahi ti, koi ni him ti jong chu kikhol hon lou na. Khonung kei a chu, a Jajang koi chom hilou, a pu neo pa koi chom, a Houbem koi chom, insung khat hina pa chu hung um in. Ahile hichu jouse hi kangaito, ahile tunin kakipah lheh jeng, hichu kapu te ho ning a ka um jouse, tuhin, ipi ham social media khang hung hita, tin le computer age hung hi dungjuiyin, i umnau in i kiheto thei tauvin ahile kakipah lheh jeng in tuni. Kei jong jan hi a pat a chu kathanom nilhah, nikhat nilhah a pat a chu, ta chu kahung lhai, kahung lhai, ima kabol doh lou vang ahitai. Kakipahna jal a kahung lhai hi. Ima bol doh hing katin natupau hi. Lhasam lheh jong leng, katupau hin eikipapi tia hi. Kapi neo le kapu neo in jong neigelpi hon ding hi ti tuni phat kasei doh nom in. Insung thu le kanun, insung ngailut dan ha sei leng, kei kanu hung bing kit ding, chilang chunga tang katin. Hichun tuni thil nabol hi kakipah lheh jeng e, natupau kalunglhai lheh jeng e. Hichu achaina kasei doh nom inte, kapu te, kapi te ho jouse Pathen in phatthei naboh hen. Kei phat kipe kahung bang in, ahipoi. Chate ni in, sei ding kisung lal tah a um jeh in, amani sei ding khel kahin seipeh nom in. Amani thu a kalut masang in, chomcha khat sei ta ding lang kaseina ding mun jong ahipoi. Mamang hi aloinu Kikim hi kei dinga kapenkhompi kanao ahin. Keini bou numei kahi lhon in. Ahile Mamang le Kikim hi ahung kicheng tan ahile, Mamang hi ahuisum lheh in. Kei jong ka inneipu hi achanga peng ahin. Huisum tah ahin. Kachen nau hi mun khat chu um thei lou ahin. Kachen khom, kakinei nau pen chu hilai Pisgah kho a, Vangkho a kachen khom nau hi ahi jeng in. Tuni a, tuchung kin um ding ahi, Ken kadeipi pen chu Mamang le Kikim hin, a insung mi, atu acha, ahui kimsel ding hi kadei behseh in kakihathopi dan dan chu. Akou hei han ding, aum ding jong hi kanop lou. Intin, a u khat kahina chu lungthim hi kapehpeh jengin, kajo khamkham in kei jong kahetna ima umlou, chamkim lou kahin, ahinla, a u anao toh akimu tam thei pen a, atu acha toh akimu tam thei pen a, akin hon hi, insung mi kimutona le kisuhkhomna toh lolhing tah a chelhah ding deina hi nasatah a pan kabol thei sunsun a kalahpeh na hon, tunin kakipah in, atuten jong kipa thu ahin sei thei tan, a unau ken jong, ipi ham Mamang inkote ho kamu khah lou, kamu nom ho, kamu khah lou lai ho kamu thei kakipah in, hichan a tu le cha insung mi kisukima hung um theina damna ipipau Pathen thangvah in um hen lang, damlou pumpum hijongleng, akin hon hi damtah a chelhahna dinga hi katao tao ji hin, Kikim koma hin, natao ji lou ham, natao ji hinam, hibang boi lah lah hi nakin hi chela het ding hinam ti chan geiya hi kasei leu ahin. Hijeh chun, Kikim kangailutna chu Mamang kangailutna ahin. Mamang hi kangailut mong mong ahin. Hijeh chun tuni hin kipa umtah in kin hitobang ahung chalha tan. Amani chunga hi, hiche naote ni, Hoinung le Thangboi hi, apenna anu apa keini kahi vanga, cha sina akisin han, mou sina akisin han, tuchung kin dinga jong hi nasatah in, tichun akijot lele uvin, ken jong, keinin jong kapehdoh top lhon, khut le kenga kimangto uva, insung khat bang banga um u. Kei kahung hadam lou phatna chu, nanu bekol tan napa la umlou tia, ihin solhahpi thu hon ahin, chuti lou hile tuni chan geiya hi, khut le kenga manchah dinga, kigonna anei u ahin. Hijeh chun amanin jong ngailut tah in, kacha kamou khut le kenga kaman jing lai tin, pon ahol lhon ho hi, hitobanga thilpha abol lhon hi kakipah in, kipa thu amani chunga kahin sei kit in. Tuhin, Thangboi le aloinu in jong, kanu le kapa kina, kium lou louva hichana kanu le kapa in jong eingailu a kahahsatna le kagentheina hihen lang, kalungdonna hijongle, amani in ei-op jinga, khutsoh beiya kaum lhon ding hi kanom lhon poi. Keini kama konin seidoh theina, kiphatlamna kanei jeh in kaseidoh thei lhon poi. Neihin seidohpi lhon in henu ati jeh ahi, kahin seipeh ahin. Thilpeh chu amaho hung kipe diu ahi bou ve na, amaho khutsoh ahin. Naote ni hung dingdoh in lang, chate ni in apeh nom thil chu hin pedoh lhon tahen. Tason ding tao, ding tao. Ka inkote ho hi, jingkah ka phone in chun hung lhailut leu chun hitai noh lou re. Thil jouse hi, tute kahouna, nangho kahouna toh thakhat na nana kilah ding. Tulai hi, thuboi laboi nomset toh na. Thil hi, phat chacha hi kisuhtoh le pha ji. Hichun, Lalboi. Kasopipa Lalboi ahung nukhah pen ahin. Hia chu, program chu kana tol chai ro le, ama hung lhum akitoh jeh a chu, chuta chu kachesa pai kha ahin. Hia chu ta chu athah bia, atum bia ama hi. Kan min pha ahin, ama hung dingdoh intin, keini jong pon khat hung silpeh lhon in kate. Ipi jongle hung che che uvin, achaina lang jong hung lhung tauvin. Tuhin, insunga i upau Haojanglim in seinom nom anei ahile ama phat hin pe tan kate. Pathen in jan kho in jong damnan ma eipu jouvin, tuni inneipa na kinepna program ho jong achaina lam lhung thei dingin i um tauvin. Masapen in phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni hin katupa Mamang in, He pu, mi upa ho hi thusei cheh angai ati le, thil tampi kagel doh in. Tuni hin kipa thu bou kasei nom e na. I kipa nikho ahi jeh in. Mamang teni dingin jong, i chin sunga dang kipa nikho ahin. Tu le cha te a dang kipa nikho ahin. Hia chu kipa thu sei thei hih jong leng, kasei louva ahile iti mi upa niti diu hetsa ahi jeh a chu kipa thu chomcha hi hung sei inge kati thu ahi. Tuchung naote ni kin program chungchang ahin, upa hina in boina neocha jong kanei poi. Kakipana khat ahi chu. Lungkhamna jong kanei poi, thacholna jong kanei poi na. Hiche jouse hi kahin vetna ahile koi jeh ham ti ahile, tute ho, bete ho, chenna jol a haosa, upa ho, insa inlhang, nulam ho jal ahi. Hijeh a hi kagel ahile, nangho jouse chunga hin jong lungkhamna ding le, lunggimna ding le, cholna ding jouse kachol lou pa jeh in, nachunga kipa thu kaseiyin, Pathen kathangvah in ahi. Chule, anina kaga seidoh nom kit khat chu ahile, tu jingkah a upa hina a, naote ni le bepa in thil ahin bol hon jong hi, ahi ding dol nabol u ahi. Asen jong kagel poi, kipah tah in kasang e na. Hichea hin kiphatlam thu seida tang kate. Ajeh chu upa hina, upa lim bol nei bol uva le upa chu hitang kate. Pathen in unu upa jabol naote ni hi tahsa damlai nikhon phatthei boh hon henlang, inchen louchen hinlang, lhagao lam thu, tahsa lam thu la Pathen in umpi jing hen ti chu amani chunga Pathen minin kataopi nomna khat ahi kit in na. Athumna a, upa chan ding sating hi ibol lou jong akhoh poi. Alangkhat a chun, nangho in nagel khoh lou jeh uva nabol lou hi henlang ahile chun, custom a dan a um henlang hijongle aboina aumpoi. Kholanga ipute uvin ahin bol lou chu nabol lou uva ahijongle aset ding imacha aumpon e. Amani vangset ding umpon tin, pahpon ding umpon te. Nabol lou jong chu khoh lou. Ahivanga chu nahin bol kit tauva ahile chun, ka upa chu kangailu mong mong, ka upa kajabol mong mong nai tina kala in na. Nabol hon na chunga jong kakipana kahin phongdoh kit in ahi. Chule, aban kit na hin sei kit lang. Ajouvin, houlim hon jong phetpi ahin sei tan. Tupa in jong ahin sei tan. Akeiho insung hi, akihol keiho jong kihaimil khop hilou hi, kium ma ahi. Sei le im kibanga chu, in jong ichate jong kihegam talou na. Tua kasating lhunna ding pau, ka u Hemkholam chate jong amin jong kahet lou, alim jong tabang kahet kit lou chu. Aneo lai uva nakimu kha, let nunga kihegam talou, kimu kha talou. Hiti ahi jeh hin, tuni hin kave na hi ahile, neojo in hihen lang hijongle tuni hin, ipi ham, hiva kahung kisukhom thei uva, chate ho toh, tute ho toh kakimel het ho jong hina, kakipah lheh jengin. Hijeh hin, napate ho ana kingol kha hen lang, ahilou le ipute ho ana ngol kha hen lang, hijongle tua khangthah nangho, eiho in imakho uva ihinkho man ding dan ho hi ipi iti le chetuh thei dem ti pa hi hagel a nahin gel diu kanom nalai je. Jong kaseidoh nom kit in ahi. Langkhat a chun keima chilhah jeng jong ti mai lang, Pathen in chapa li le numei khat, chanu khat eipe. Akei chate jong hitia mun tina kithethang kit noi chu. Ahile kum jan a hung che kit hen lang, achate hung kiheto lou dinga um kit in ta chu la. Hiche ding kave na ahile, ipi ham, insung u khanggui che dan pa kavet na le kalung jong adong thouvin, kati jong aja in. Ahivanga tulai tah a kalunggel hi ipi tin le hiche hi, hitabang khanggui kinot che not gu jing pa hi, kisutoh thei dem ti pa hi, ha gel a kalungthim a kagel lai in. Hia kachapa tahpen pa hi phone kabol jing, phone kabol jing a, hoilai ja hin thakhat in hin khomang khom lam pha dem ti pa hi na, lunggel kasei khom khom jing ahi. Hiche jeh ahi. A kei insung ka then ka ga sei thu bou hin na. Hiche lam chu thupi ahipoi. Alhangpi a hi, koi chu koi ham ti hi insung uva hi nangho keiho, ahilou le keiho, ka u Khailhun te ho, ka u Hem te ho akipansa jong iboi ho ta chu. A kei hi jong hi cha kipansa boi kai ta, ka pu te u lang lang ti talou va jong. Keiho u cha ka kan kipan a jong kaboi pan ho ta chu la. Hiche hi jeh a chu, tuni hin. Hiche teni, nao teni, sa kithana thu hihen lang, hijongle, ipi ham. Hiva iga kisutoh khom jeh, insung thu themkhat iga seidoh thu bou ahin na. Hia chu ima jouse ho hi, mama nga hi a, nangho nahi uva. Alagang thei a, kijato thei ding a chu na. Hijong chu imna chu ga thinglhang gam jep kit in. Langkhat na chu naicha gei hen lang hijongle, aphat changa thinglhang natong mi chu vang kivah doh vang vei ji. Kum khat le hin lamkai thum vei khel kaphah kha jou ji lou chu. Natong natham a kihi jing jeh a. Hitabang a hin khoma kihi jeh in. Mipi ham, nangho gel banga jong chu kilhai thei lou ding e. Tulai chihna thetna jong, lunggel thusei jong koima lhoh kiban talou hi chu. Hiche jeh a chu insung thudol hihen lang, ipi hen lang hijongle, ipi ham nangho vanga hi, keiho jouse hi, kigop khomna iti dem, kisuh khomna kinaina khat lampi hi, ha gel a nahin gel diu jeh hi, tute chate ho akipansa in jong, tipna kanei nom kit nalai jin ahi. Tuni hin tampi jong kasei nom e. Ahinla, ipi hijongle, tuni seh seh a chu kimuto ding jong ihipouvin. Kasei ma bangin. Tuna hi kei jong na alung ahan ahan vanga hi ka oimo louna khat chu. Akeiho jong kahi thou chu. In langa toh ban ngen tham ban ngen hung kidalha. In lang che kal a kai tinga lal tho jeng chu kei jong hin. Ama, ihasei le ama lunghan jo khat le nu khan te ti ji le kihasei ngam ji lou na. Nu nom nalai hon chu. Mani hi. Hia chu ning kital lou tabanga hi kium le, anop mona di di hung um kha ji. Ahile, hiche lampang chu athupi jong ahi deh pon, langkhat a sei ding kan ha boina dehset u chu in lang hi. Houbung tha kon ding kagon u, akijao lou le hithei lou. Ago ju ja kikon thei lou, achang deng ding te le ready sa hi jing jing. Anin a chang ki-an ho, chang kivolha ho. Hita chu kimoh dalhah jing. Tarpaulin padih dih kikhu khum a, gon achap na, ganchat asuhset ding dinmun a um kit ahile. Ahile hiche ho gel khot hila hung kihung kit le teni tan damsung a kihou lou kit dinga um kit na. Chuchu ahi jeh a chu. Isopi khat toh kihou lou bia um sanga chu. Kum khat ni neh ding jongle aman jong la namang tante, mang jong namang hih nante, tujan a chu kasei bou ve o. Lang chu nikhat ni ni jongle kinungdal jong na um tho nante ti a chu. Ti a lang hung kihung le. Alang pa chu hung vanga chu ilungthim chu um jeng kha ne le. Ano a kikino tujan a jong chu imu le pung 3 a kakhah pan ahitan. Kithoda meite an hon ding jong chu la hahsa kasa diu kit in. Tupa jaja jong hi imu le hita chu ama na kino tan dan ahi. Akithou masapen, meitih masapen chu kana hi hon thouvin. Ahivang ivai gei thou ta pung 10 lang sung hung kit thou ta chu. Ipi hen lang hijongle. Kipah tah le thanom tah a. Ka naote ni in jong, u nu i pa hina, jabolna nei tah, nei bolna chu hon a. Kipa thu sei lou thei lou a ka kigel jeh a chu, kipa thu sei thei lou ka hung din da ka sei ahi in, leiset sempa, mihem sempa, vannoi leiset a thil um jouse sempa Pathen, i hou u. A thisan mantam tah ei lhatdoh pau Pathen. I hou Pathen in tuni hin, hiche insunga, ka naote ni phatthei hin boh hen lang, Damtheina hin pe hon hen lang, insung mi neo jo hijongle, insung mi kaihoi thei ding Pathen in hin dinpi jing hon tan ti hi achaina a kaga seidoh nom e. O, kakipah e, chan chu tante o. Kipa umin, i upa uva kona jong sei dinga lom, na ngailha uvin phat hi achaina lam nala tau hitin. Kikim ta hih jongleu hen deisah jal a thil kibol ho, thusei sah ho hi, i kingailut val, i kideisah val jeh a hi seikhel bolkhel jong ana um thei jin. Hiti ho jouse hi kihethem u hitin, seina a na kihe jao khahsah lou, ahilou ahile, kipana jal a pe dinga na kijao khahsah lou jong um thei hintin. Hiti ho um kha hijongle, kingailutna pa vang, kingailutna hi ima sukha poi. Hiche hi kideisahna chu na kihai pang jongle tia hi insunga kingailutna pa vang hi tan lou ahi ti pa hi geldoh diuva temna kanei hintin. Insung langa kona jong phat hi abiching e jong akitin, tulai tah hi sapte hon phat chu sum ahi ati ahin. Hia chu phat hom tho tenga um ho jong kioimo poi. Hia chu tu jingkah a kin hi mo nei jing ahi jeh chun, in neite lang jong alungchim lou jong kium thei intin, ahung vaikon ho jong lungchim lou jong kium thei intin hijongle, hisanga loupi jo, hoi jo a insung kipunkhom a, itu icha toh kipa thu seikhom thei a Pathen in imasang u lampi lentah joh eigonpeh tauhen ti hi achaina kan seidoh nom hihen lang. Ale hilai insunga dinga jong, hilai in neipa dinga jong apa hung lha tan na, Minthang hin na. A u joh na, a u ahung lha tan ama jong hi i hung lhahpi uvin jeh chun tu jingkah a hin phat u chai tau hitin, anehna diu, aneh ga um tahen lang hijongle, ankongte ho lhanna le i phat u chaina dingin, Minthang in taona eineipi uvin tin, tut khatna dingin phat u chaina hitan ti. Amen. Hallelujah. Hepa, na lungsetna, na ngailutna kachang uvin. Janhi langa pat in, pute in langa kahung kin le dongte ho a kahung pang uvin. Tunin, hiche lai insunga pute in sahap in kenpeh te ho suhmangna, tu le chate toh, insah inlhang u le naote toh nehkhom donkhom dingin kahin kisem uvin. Chubana tuhin phat tampi program kamang uvin. Kingailutna kilungsetna ding insung thua tampi kasei uvin ti ho jong nangman phatthei neiboh peh uva. Tuni nikho a kona hiche insung hi semthah a ahung um a. Chule u le nao kingailutna insung, kihetthemna insung, insah inlhang, khosung vengsung mi kingaina insung jong ahung hitheina dinga nangman hiche insung hi nangman malsom a phatthei boh ngei din nakoma kataovin ahi. Hepa tuhin, tahsa an neh ding don ding kakisem uvin, mihem hinan, keihon kamu thei chan u atheng lou ho kasutheng uvin, atheng thei chan in kakibol uvin. Hijongle mu theilou lhagao boh gilou engse a kona natna hahsatna lhung thei ho jouse nangman Nazareth Jesu mina neisuhtheng peh diuvin nakoma kataovin ahi. Tuchung vaikonna janhi tarik 7 sopinu Chinneikim ma pute a kona lhahna neocha report hin bol ing kati. Hiche hi khonung jongle het dinga poimo jong hi intin, pute a kona kakivaikonna a, pute a konin vailhahna ihin neinauva chun, hiche sil chungchang hi sil gitte ahinauva konin, hiche sa thin a hin melchihna ahin peuvin. Hilai hin alhing keiyin ahung kithilin, hiche isim a hile get ahin, man akikhumna hin sil gup hi suhbei ahin, hiche sa ni hi sil matenga kikoi ahin, sil ni hi kiban nalai ahi ti hi, hiche lai sa thin a kona hi phondohna kanei ahi. Aban jong nave kit u hite. Hiche laiya almirah hi ahi ahile, insung mite hon chanu ahin kenpeh u ahin, hiche hi insung mite hon angailut nau hetjingna ahi, insunga jong a main point laitah a kan tun u ahi hiche. Ale, aban le hiche hi koi ta. Hiche insunga asopi numei ho, hilou na, numei hon ngailut tuma hiche hi kingailut nau vetsahna hiche ahin gonpeh u ahin, aban kit na hin hiche ahile, anu lamte ho, Ahin ama jong hetjingna ngailutna jal uvin sum tamtah tah adong khom uvin. Hiche hi ahin gonpeh uvin, vetna vetlom mama jeh in tulai thil khantou toh dungjui ahin, kei jong kadei cha thim kei in, ipi kilo le kilahpeh ding ham ma chu seiji umpoi, hiche hoitah ahi ti hi seidoh nom u ahi. Ahile hiche bel jong hi kahin sei, kahin simdoh nom in, hiche athuchang kijih ahi jeh hin, hin simdoh ing kate. Kipa thilpeh. MRS Chineikim ahin, apehnu hi by G Thangbuh a kon api le anu te ho ati ahi. Thangbuh a kon api le anu te ho in hetjingna dinga hiche kipana ahin peh u ahin, ahoi lheh jenge, loupi tah ahi. Ti hi ahi intin. Chule, hiche hi, ha? Hiche hi hondoh ngam jong aumpoi. Nasa jeng ma hi. Hiti kihon ham mo hon e, china. Hiche hi sana hi ahin. Hiche hi ahin pe hi, asopi, apen bompi, aunu Nemnei, Vailou Haosapi, ama in naonu ngailutna jal a, hiche hi ahin bolpeh ahin, aman hi kasei doh, kasei hi doh. Ahijongle hin sei jeng nge, aman hi 34 na. 3,40,000 man ahi. Ma thui lou hi o. Chi hoilai um am ti hi kakithim nel cheh kei ding. Khatvei le amang tan ti vang le. Het thim loi jeng e. Ahile hiche hi apen bompi a upa amin Onpao ahin, aloinu min chu Ningneilam. Amani jong hin, naonu hon ngailutna jal a hin, bilba ham. Bilba hoitah khat sempeh hon in, chi hin kiba ni ni le vang hin. Hei, jeng su dam kahepoi. Aman hi khat jan ta. Hiche hi, chi hin tin bilba hi, aman hi ahile, aman hi 1,40,000 na, ni 20. 1,20,000 man ahi, mo thu hilou. Naonu chanu ngailu thei mama uvin loupi kasa lheh jenge. Aban a um nalai kicha hitam kiti. Aban ban a tamtah hung um nalai maithei hi. Kichoi soh kei nge tin, choi value len hi. Lakh khat na. Michael pa na. Chi hi ahi kit in. Nga chet jing e hoi mama e. Hiche hi apen bompi a upa Dogin le aloinu Peter Hatsi. Amani in jong naonu ngailutna jal a hiche ahin bolpeh hon ahin. Hiche jong hi 1 lakh man ahi. Ti hin phondoh nom e. Koi tabang a tahsan lou in vai jongle anoi a hin cash memo min chuang vet thei hi ti jong hi seidoh ve nom e. Aman jong kasei tan jongle hiche hi asopi apen bompi khat leilei, Nemnei le aloipa Thangpao seibelap dingin Vailou Haosapi le Haosapu ahi kit nalai. Amani in naonu hon ngailutna jal a hiche hi 3,40,000 man hi ahin bolpeh hon ahi ti hi avel a kahin sei kit hin tin, ajakha jouse in jong ikipapi soh kei dingin jong kahin hap be ahi. umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung peng jouva, mu thei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin ko, a insung ngai lai dalha. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le jong. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia ma. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao,